Me llamo Bel y soy científica. Egresé de la universidad para convertirme en investigadora sonora. Eso quiere decir que recorro paisajes documentando sonidos. Al ordenar mi casa durante la cuarentena encontré un viejo grabador que pertenecía a mi abuelo. Decidí usarlo para mis investigaciones y descubrí que el contador del tiempo del grabador es en realidad un pasaje a otras épocas. Agosto de 2020, Córdoba. Así suena la ciudad hoy. ¿Cómo habrá sido hace millones de años, cuando todo era una extensión de pampas sin límites marcados en líneas de puntos? ¿Qué paisajes sonoros creaba la interacción de la fauna que vivía en esta parte del continente? ¿Y los humanos? ¿Qué sonidos aportaron a ese aire que recién estrenaban en América del Sur? Hoy quiero irme muy atrás en el tiempo, a fines del Pleistoceno o inicios del Holoceno. Quiero escuchar qué pasaba cuando todo era una sabana con pastizales y algunos árboles, la tierra transformándose, luego de la última glaciación. Nota de voz 1. Desperté en una cueva, sobre una gran piel. ¿Será de un megaterio? Estoy sola, pero hay un fuego encendido aún. También hay herramientas rudimentarias. ¿De huesos? Si hay humanos, debo estar en el Holoceno temprano. Y si esta piel es de megaterio, entonces son los primeros años de esta nueva edad geológica. Voy a salir, a ver si encuentro más indicios de dónde estoy. Nota de voz 2. El paisaje es tal como imaginé, una sabana. La vegetación es baja. Creo que a lo lejos veo un gliptodonte. Voy a acercarme. Nota de voz 3. Efectivamente es un gliptodonte, enorme. Se mueve lento, es un acorazado. Su caparazón está compuesto por placas que cubren todo el dorso, la cabeza como una boina y la cola. Si hubiera estudiado un poco más podría distinguir de qué especie es, por la ornamentación de las placas de su caparazón. Nota de voz 4. Grabo sonido ambiente. Tengo suerte. El gliptodonte parece estar llamando a sus compañeros. Nota de voz 5. Grabo sonido ambiente. El llamado no era de amistad. Los gliptodontes están peleando. Se pegan con sus colas. Se escucha cómo se astillan los caparazones. Mejor sigo mi camino. Es probable que haya un curso de agua cerca. Nota de voz 6. Escucho un ruido a lo lejos. Trataré de llegar. Los cursos de agua siempre son lugares llenos de fauna. Hay huellas humanas. Nota de voz 7. El río. Parece una escena de la sabana africana, esa que vi tanto en documentales en la tele de chica. A la vista puedo reconocer mastodontes, similares al elefante. Los mastodontes vivían en lo que hoy es Córdoba, pesan más de 1000 kilos. ¿Aparecerá algún otro mega mamífero? También hay macrauqueñas, que son como guanacos pero tienen trompa. Hay algunos tigres dientes de sable, agazapados un poco más lejos. Puedo ver también algunos animales más pequeños, similares a los hurones y zorros. Grabo sonido ambiente. Nota de voz 8. Vuelvo a 2020. No pude ver al megaterio ni a los seres humanos, pero encontré indicios de que ya están por aquí.
Quizá esté a la vera de algún río de Córdoba, donde se han encontrado varios restos de criptodontes. Tarea para el regreso: visitar el Museo de Paleontología. Al menos podré ver en detalle la estructura ósea de un megaterio. Además, estudiar los restos de caparazones de criptodonte que hay en el museo. Tal vez me haya cruzado, en mi viaje en el tiempo, con alguno de los que hoy se conservan allí.